Le quartier connaît son nom. Le réseau connaît son visage. Les gens parlent encore, toujours. Tu connais lui, tu connais elle. Il est devenu quelqu'un, mais attends. Être connu et être utile, ce n'est pas toujours la même chose. Royal Bestidia et Mali Togo Bekuman Kabala Beto. Le nom fait parler, mais le travail reste. Aujourd'hui on veut le bruit, les lumières, les regards, les applaudissements. On veut être vu très vite, très haut, très fort. Mais dis-moi, quand les lumières s'éteignent, qu'est-ce qui reste? Le nom ou les actions, le bruit ou l'impact? Oh Mali, pourquoi certains courent derrière la popularité et oublient l'utilité? Le soleil ne parle pas, mais tout le monde sans sa présence. Ne cherche pas seulement à être connu, cherche aussi à être utile. Ne cherche pas seulement les regards, cherche aussi les résultats. Oh mon frère, oh ma sœur, le temps respecte davantage les bâtisseurs. Le maître d'école, le cultivateur, le maçon, la maman vendeuse, le chauffeur, le petit entrepreneur, ils ne font pas toujours le bruit, mais ils construisent tous les jours. Pour Afrique, combien de grandes personnes restent discrètes mais portent tout un quartier nié baraké, barabékouma. Si tu travailles vraiment, ton travail parlera. Parce qu'une réputation peut faire du bruit, mais une utilité peut changer des vies. Écoute-moi, le monde n'a pas seulement besoin de gens visibles. Le monde a besoin de gens utiles. Le nom qui fait du bruit peut passer, mais le nom y aide, qui construit, qui inspire. Resto Mali Barate Kalaye Abe Mogojira, Abe Mogojira. Les grands arbres ne crient pas, mais tout le monde cherche leur rond.